Takulandulani pa Malawi Cameras. Basi mukuwaonawa ndi akulu a mera ndithu kutseka apa ndi filling station ya Ufulu imene itu akuyitseka. Komano sikuti imeneyi ilipo yokha yayi, aliponso enanso awiri amenenso lero akuyenera kutsekedwa ma branch amene wawa. Koma mukuziwa chifukwa chake chimene akutsekera ma filling station amene wa ena tikomati mwina mafuta kulibe, mwina mafuta kusowa. Ayi, nkhani ndino kuti anthuwa akuti amagulitsa mafuta muzigubu, koma agulitsa mzigubu. Pachatu analetseratu kuti pasapezeke wina kayandani ogulitsa mafuta mzigubu ndiye ndi madrums. Mukapezeka umugulitsa ndiye kuti filling station imene ayitseka ndiye ayitseka chifukwa kuti ena amagulitsa chifukwa ma filling station amawalola anthu kugula mu zigubu. Ndiye ma filling station amene alipo okwana atatu. 1 MT Mero Sante, number 2 pali Pure Majemini, number 3 ndimene iwonayi imene ili Toto Ufulu. Ndithu akutsekeratu kuja kuti basi aphwanya malamulo. Ndi mera yalusa yakuye kuti ya mapanga simungamagulitse mafuta muzigubu, simungamagulitse mafuta kuagulitsa anthu mmakeni. Nde ngati mukuyenda nde mwafika pena pake apo galimoto yanu yakufika pamenepo mafuta atha, ndi kuti inuyo pamenepopo muzidikira kuti galimoto ina ipite ikathire, ndeni mukapungulira mu galimoto mmene momo, chifukwa mukapita pa kukathira pa filling station pacha ndoti sazikuthirirani mafutawo chifukwa inuyo simuloledwa kugula mafuta muchigubu. Ndiye amene tili ndi zipangizo za ulimi kumunda kumudzi zapezeka kuti zoyendera mafuta kuti mukagule muzigubu ndiye kuti sakagulitsani mafuta acha. Mavuto alipo guys, amene mmaonesa mashow kuti kumidzi kwanu kulibe magetsi, mmayuza ma generator kufuna kuonera mpira kapena ena muli ndi zinthu zina mufuna mukagule pa filling station. Kuti ndi onse amene amagulira mzigubu kuti iwo ndi anthu okuti akagulitsa akapanga business. Ayi si onse, koma apapa chilamulo chimenechi ndithu chalanga anthu onse, chalanga anthu osalakwa. Mafuta zoona mafuta iweyo ngati sungakwanitse kukagula pa galimoto kapena pa njinga ya moto ndiye kuti basi. Nde iwo waso ma branch ngati amene wawa, ma filling station ngati amene wawa, zimene akuwapanga, zimene mera ikuwapangazi ndiye kuti zipangisa kuti iwo azapange force zakakamize kuti asamagulitse. Sipo amba ana bani nangobwera kuti yayi musagulitse muzigubu. Pasolo apa ambo kuwapanisha sopano ndoti filling station imeneyo izigulitsidwa. Ndiye kuti muno wakeyo azingoti akuluakulu pa filling station pano sitingagulitsenso chani, sitingagulitseni mafuta. Hetu ndi Malawi titani anthu akumudzi amagulitsa ntchito generator zanu zatha, anthu amene mmagulitsa ntchito mapampo aja irrigation ulimi wothirira kuti kagweni petulo uko tithire muchimujenimo zanu zatha zada. Apati mati zanu zalani zada, amene mwapanga stake pa njira kuti tengani zigubu zimukagule apo zanunso zada. Ndi nkhani yake ndi kaya galimoto mukankha, ndi kaya ndi njinga ya moto mukankha. Hetu guys, ndi apo ndi pamene tafika ndithu, pamene tafika basi dziko lathu lokondedwa la Malawi. Ayi ndithu mu zaka za mbuyozi, zaka 4 zapita ndithu tinali busy kwambiri kuthamanga m'misewu kufuna kusintha. Ayi kusinthako ndithu kwachitikadi guys. A President Chakwera
zasonyeza kuti inu muli ngati kholo lolola ana azipita kukamenya anthu ena kumakaba zinthu, ine ndikumalandira nkumadya. Ani ake azinthu akadandaula osatengapo action. Inu a president ndinu womvetsa chisoni kwambiri, chifukwa taito yanu imene munalowera upresident ya ubusa ndizomvetsa chisoni. Komanso ndikupemphera Malawi nonse mukamamutchula dzina la Chakwera kuyambira lero musamamulingalire za ubusa, muzilingalira kuti wabwera kuzaononga Malawi. Akufuna kutisiyira mavuto m'Malawi muno, chifukwa uyuyu 2025 akupita, afune asafune akupita. Boma lamukanika, ndi puppet wa MF, ndi puppet wa World Bank. Munthu akufuna kukakongola 100,000 akupanga transport 1 million. Ndiye kuti mutu mozi kuyenda president ndizomvetsa chisoni. Komanso inu a opposition njira yothana ndi MCP ndi aying'ono. Ine ndikuwuzeni commander in chief wanu Lighton Mangochi, ine mene ndilili apa mmanimvera chisoni. Ufa kutako ndimadikira wondipawo tizafe limodzi, asizandisata mmodzi kaya ndikachimwendo banda kacha kanenepa ngati nguruwe kacha nakonso kazanditsata ngati once iwe Richard ukazangotuma anyamata ako kuti andichite eliminate ine, iweso ufulu wako wathera pati. Ndiye inu a opposition afford DPP UTM ena anu tikutchulani mukamaoneka active, ntchito zanu ndizokayikitsa. Kondwanira nkhumwa iwe ndi khuruku, ngakhale unabwera kuzandiona pa nyumba ndiwe khuruku. Unali first person kunena kuti wachita endorsement mwadzulo, sunaonekeko. Uli ndi kampeni kumpasa, iwe ndi still puppet ya MCP. Amalawi Kondwani na nkhumwa ndi puppet wa MCP. Musamamvere zonena zake. A opposition MCP ali kunja amanunga tukuta awa kuyambira Chakwerayo akachimwendo banda akakasave chiko nkaka amatongora maso ucha amene amati anayedzeka osewawa amanunga tukuta. Lero ndrama asitenga kuti zomatengera akachikwanje. Mdziko muno timakoma misongo makonsoro MRI domestic. Ndikupemba a opposition pangani draft mutiuze ife tisiye kukoma misongo ya domestic, tisiye kukoma misongo ya domestic. Tione ndalama azitenga kuti zomemera akazikwanje awa, chifukwa munthu watundu president watundu zosateka kunena kuti anthu akupwetekedwa akuberedwa zigawenga za MCP zimakaphwanya magari moto ndikumaba katundu zikuoneka tu ma social media. Apolisi nkumathandizira kuomba matiye gas. Kodi apolisi ino training mapangira kuti apolisi training imene mapangira yo matira matiye gas kuphwanya ufuru wa anthu oyenera kuti apange mademo munapangira kuti training yake ndi training imene timaiziwa kuyambira kumbuyo ichi kapena ndi apolisi achamati antakataka ndiye kuti akuchita exist mmenemo. Ndizomvetsa chisoni kuti tili ndi inspector general amene sakuziwa ntchito yake. Ndizomvetsa chisoni tili ndi mneneri wa polisi amene amateteza zigawenga mdziko muno. Chifukwa izizi sizimaloledwa mu moyo wa lero, koma popeza dziko ili likuyendesedwa ndi zitserekwete, ndi chifukwa chake tikuona zoterezi. Ndiye ife a opposition mukatimema kunena kuti tisiye kukoma misongo ya kansero komanso domestic MRA, tione agalu amene wandalama azitenga kuti
nditokoze ino akabambe a DPP ndi Ford amene munachita nawo participate demo ya dzulo ija. Viva democracy siiteka kufa chifukwa cha zitsiru izi pasi pa utsogoleri wopepera wa Chakwera. Like, share, Malawian Cameras, right.